empezó la polvadera. Vámonos, chiquititos. Es que ellos regresan y me golpean con sus patas. Casi me tumban. Siempre andan brincando y golpeándome casi mi estómago con su pata y casi me tiran. Más los grandes. Lo bueno es que el Dante ese no hace eso. Y si no ya me hubiera aventado muy lejos. Ese sí tiene fuerza. Y el Junior ese sí. A veces sí se para así. Y me avienta. Híjoles, hay que cerrar a mí, pero ahorita le vamos a abrir. No, está abierto. Vámonos, chiquititos. Sí, vamos a abrir. Es que luego le cierran y parece como si hubiera algo, así como duraznos, higos. Eso no es cerca de una persona, pero según que somos primos y le cierran aquí. Vénganse, vámonos. Entonces, por eso paso aquí en su terreno. Que mi terreno de ese lado está por allá, hasta allá. Ahí hay otro terreno más grande. Nada más que ahí sí hay mucha espina y pues no los llevo ahí porque se van a espinar. Pues gracias por ver los videos y tengan bonito día. Un abrazo a todos. Martes hoy. Sigan para los que están de vacaciones, diviértanse mucho. Que es bien importante porque de aquí a un año otra vez las vacaciones. Pues gracias por ver los videos. Gracias.